Azul, akka tettwalim, aql-aɣ sennig n unnar umenzu n novembre, akka tettwalim yiwen ugardien iɛuss dihin les bois, weḥd-s, texla, texla, bien sûr, ulac-itt la JSK, la JSK terza ass-akini ar Tunes, terza iḍelli ar Tunes, bien sûr, ad turar nettat d l'Espérance de Tunis. Akka tettwalim, muqlet kan acḥal yecbeḥ unnar umenzu n novembre, d acu yexla ass-akini la JSK, attan di Tunes, akka wen-d-nniɣ. Ad turar nettat d l'Espérance de Tunis, l'Espérance de Tunis yesɛan kra n iɣeblan ussan-akini, tesɛa kra n iɣeblan, mbeɛd lmatch i d-yellan gar-as akked l'Étoile du Sahel. Eh oui, tesɛa, nwala di la page Facebook ines, l'Espérance de Tunis, donc nwala belli sɛan kra n iɣeblan, mbeɛd imi d-llan les incidents di temlilit akini gar, donc, l'Espérance de Tunis akked l'Étoile du Sahel, i terbeḥ l'Espérance de Tunis yiwen yiswi ɣer ulac. Tura la JSK truḥ ar dihin, akken teẓram, texṣer deg unnar n 5 juillet, yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna tezmer la JSK ad terbeḥ, imi, akka wen-nniɣ, lḥala ḥercawit daxel terbaɛt n l'Espérance de Tunis. D acu kan, yal la JSK tesɛa kra n iɣeblan, ladɣa ayen yeɛnan taluft n Milud Ḥemdi, ad iruḥ neɣ ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, taɣect-nni n Sliman Ɛazam. Tanemmirt-nwen, aql-i wwḍeɣ-d ar Medduḥa, donc ad rseɣ dakini, xedmeɣ-awen-id akkagi, ad nuɣal tameddit akini, ad d-nawi, bien sûr, ad d-nawi kra n les informations nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Aql-aɣ qrib ad nessiweḍ akk ɣer la station n Medduḥa n Télécabine. Tanemmirt, ar tufat.